En 10 minutos tendrás un plato de zucchini con camarones que parece salir de un restaurante. Empecé por cortar los zucchinis y luego los corté en tiras, aunque no lo mostré en el video porque me olvidé de grabar. Después pasé a descongelar los camarones, los metí bajo agua fría por unos 5 minutos y luego los puse entre papeles para sacarles el agua. Luego en un wok con una cucharadita de aceite de coco salteé los camarones 2 minutos. Después le sumé los zucchinis y por último sumé unos tomates cherry. Cociné todo otros 2-3 minutos más y listo. Si te gustó la receta no olvides darle me gusta. Paca paca.